Oeddi yn iawn? Gwed y gwir wrthai. Be'n union ydw i'n ei ddarllen y fama? Llythyr i'r Western Mail. Wel, i mi gan y benna. Basically, mae'n gweud, fel Mair Newid Trataro, wy'n gweud sori yn swyddogol am fod yn dwpsyn. A pai gweld bai ar y pentre mewn unrhyw erthyglen y dyfodol. Please. A thank you, mowr. Iawn. Wel, wedyn ar reit? Mae llawer o eiriau hir gen ti? Wy'n gwybod, nawr se. Mae'n glefer ofnadw. Troesus i'r app Thesaurus ma ar yn ffôn i. Newid cwpl o bethau. A pa air os ti fewn i gael pudendum, allan? Ta waith, lle mae'r llythyr greiddiol gen ti? Ti'n pwdiach dy seller? Beth? Doc, glywys i beth i Vic a Nina. O, ie, dwi'n gweld. Mae'r greiddiol yn llawer cliriach gen ti. Mae syml yn well bob tro. Bydde dim di digwydd lawr na ty be. Wedd eitha cloi ar ôl yr wyl ffrwythlondeb. Ond son un a Vic hyd yn oed lico i gilydd. Mae unrhyw un yn gallu gweld na. Just please gad o, di neu di. Wen nhw siwr o fod yng nghyddfe i gilydd. Yr holl amser. A nag e mewn ffordd sexy, ond mewn ffordd cas. A ty be, falle Vic cael unrhyw roces licio fe. Pam corddi pethau da Nina. Wen nhw'n hen hanes, 20 mlynedd nôl. Chdi'n gwybod am hynna? Yn beth? Bod nhw efo'i gilydd. Yn yr ysgol, wel, ie, pob yn gwybod na. O dal sôn, so ti'n gael ei hwnna i dy fecso di ti? Mae'n hen hanes, a wyt ti'n beth? Byti 10 od? Pan bydd oen a'n shelfo? Diolch am y ddelwedd, dau. O, drych. Wy'n gweud y peth wrong o hyd, a ngofio beth na. Wedi bod meddwl gweud, drwy'r wythnos ond ddylitiodd mas ar y cwch dyn ni fori. Be? Pam? Pam? I bysgota. Fi, Dan a cwbl o'r boes yma mas yn gynnar, so bydde ddim yn colli'r gwaith. A da chi isio fi yna fel cymorth cynta, cario pethau i'r cwch? Na, jyst i bysgota. A felly gewn ni cwrw bach cheeky frecwast. Dedi? Beth? Dim byd? Wedyn, ni ti'n dod? Ie, iawn. Dwi'n licio yna'n fawr iawn. Good thing.